נאכדעם האב איך געפרעגט מיין ווייב, האט דער רבי, איך האב געפרעגט בחדר קאוונע, האם עס איז מיר מציע אימיצן פאר 18 יאר זאל איך זאל איך אפזאגן נישט זיין אינטערעסירט, זאגט חדר קאוונע ניין ס'האט נישט צו טון, ס'איז א ענטפער אויף דעם פרט. האב איך געשריבן אז זי איז אלט 17 יאר, צו איך זאל ארויסגיין, האט דער רבי געענטפערט גלייך יא, דער רבי האט מסכים געווען. מיין שווער האט נישט קיין בארד, ער איז געווען א ראביי אין א, האב איך בין ארויסגעגאנגען מיט איר דעם ערשטע מאל, זאגט זי מיר אז ער איז א רב אין א קאנסערוואטיווע שול, ער איז נישט קיין, ער איז געווען, ווייסט ווער האט מיין שווער געגעבן סמיכה? פיקארסקי האט אים געגעבן סמיכה, ת"ש, אין ענגלאנד האט ער אים געגעבן סמיכה. האב איך, זי זאגט מיר אן א בארד און דאס, מיין טאטע זיצט אין תפיסה אין רוסלאנד, נעמען א מחותן אן א בארד, האב איך אריינגעשריבן צו רבי'ן גלייך און ארויסגעגאנגען, קומען צוריק אום 12 אזייגער, איך האב נאך דער רבי נאך געווען אין צימער, האב איך אריינגעשריבן א צעטל צו איך זאל ממשיך זיין ארויסגיין צו נישט, ווייל איר טאטע גייט אן א בארד און דאס, און צו עס פאסט פאר מיין טאטן נעמען אזא מחותן. ווייסט וואס דער רבי האט געענטפערט? ההרים אינם נוגעים כלל. קלארער ענטפער, ההרים אינם נוגעים כלל. איך האב געטראכט דער פשט איז אירע עלטערן איז נישט נוגע. אבער שפעטער, אפאר יאר שפעטער האב איך געטראכט אז דער רבי זאגט אז מיינע עלטערן איז נישט נוגע, איך וויל נישט מצד מיינע עלטערן.